Nythok khaikha. Hukni mogodang chini borok rokni hukni phosol. Tini chwng mogodang chanani competition khailaisanai. Abo chini bairini mogodang ya, chini bairini mogodang kaimani no nukhe norok joto mwnwi bainai. Bohok bukhuk si rak sai thang painai. Son hai tong. Son hai si wngwi tong si o. Abo, this is Ambasa. Abo Ambasani mogodam si. Ani loge Ambasa o duty thangmani, tabuk phaimani mogodang tubui phaikha iko. Per piece 5 rupees. 5 rupees o, kaisa kaisa hinkhe kwlai no kwlai kha, haiya da? Dukmali 80 rupees kilo. Dukmali o kg 80 rupees bo, abo khe Ambasa o khe thaisa khe khokba, 5 taka no khokba hwno na? Khokba. Ang bo Kokborok mankha. Abono chwng ruksanai, rugwi agwi competition wasik lainai. Competition. Normally ang mogodang thokjak ya. Bo si mogodang thokjago ani loge si. Mogodang raja. Mogodang raja no bo favorite. Like, noro ani vlogs nainai rok, Elizabeth Koloi ni vlogs rok naibaio na, jara jara naio, boro to sawi mano, Elizabeth ni favorite fruit khe thaipung po. Ta ani loge ni amta haino, bini khe, bini favorite fruit bo thaipung. To mogodang bo belai khe chai mano. Ang ekta chathani o bo 10ta chai paio. Aswk bo mogodang chai mano. To abono rugana, rugwi akoi, er pore thanda wngphro si chwng competition khailainai sabo chai man. Mogodang rugwi tobukha. Ready? Tabo competition khainai. Competition bo bebak chai mankala, jone duita duita. Jone one. Ya, duita duita, one hingke kom wng painai. Jone duita duita. Jone duita duita sabo daiti chai painai. Abono nailainai do. Tei kaisa ani video ni bisingtwi sanani muchungo. Norok Elizabeth Koloi ni vlog jara jara nai tongo. Boro noro message ron manai hwnkha hwnkhe rosidi Elizabeth Koloi no. Ani loge Elizabeth Koloi ni big fan si. So, keboni vlog naiya, chini aroni ani nijeni vlog porjonto bo naiya. Man Elizabeth ni vlog khub naithokjago bo naio. So, Elizabeth Koloi ni ang bo nije naio vlog. Ang nukmani, ang bini vlog nugwi sikha je bini favorite fruit khe jackfruit pho. To ani loge bo bini favorite fruit jackfruit. Aboni bagwi waisa waisa bo sao Elizabeth bai, mane competition khainani muchungo, thaipung chamani. Bo belai khe muchungjago, Elizabeth bai thaipung chai kaisa vlog khainani muchungmani. So, norok jara nai tongo, norok please Elizabeth Koloi no message rodi. Ang bo rio no, ang siniya haiya, bo ani mwnai ni friend si. Haiphano norok bo sasidi, audience saka hwnkha khe, tei bo mane khainani muchung paio vloggers rok, amta hai ta. So, mogodang khe chini Tripurasa rokni kaisa hukni chamung. So, most of the Tripurasa rokni favorite abo chamung si abo. Buini to tamo siya, ang aswk mogodang hamjakya, chao chaimaya ya, but bini ekdom favorite si bo chaimano. So, tabuk bui kwbangma vlog rogo nugo, tamo tamo chai competition khaio. Chwngno desi jaba. Upojati bole bukung bara rok. Aboni bagwi chini je borokni chamung abono compete khainai hwnwi si bo video salamwi tongo. The idea ang bo manya, ani loge si ano idea romani. Borok rok kwbangma nije nije chamung salamwi competition khaio. Ang bo khaio, khaiya, haiya. Haiphano nijeni borokni chamung abo competition khaiwi video salamnai, amtwi idea phai, phailiya waisa pha. Bo sawi si tabuk abo norokni bwskango khai mankha. Tabuk hor si do, aboni bagwi video kaham khe wngwlak ani, karon ani mobile kaham jatiya, aboni bagwi seler jakha ang kwbang kok samani bagwi. So tabuk tei saliya kok, bo seler jago. Jone duita duita, thaini thaini da nai, thaini thaini naka do. Sabo daiti chawi man. Emni le normally ang bo daiti chawi mano do manwi rok. Mai chanani hwnkha khe 2 minute bai chwng kwnwi hai chai mao. To tabuk nailai sanai sabo daiti chawi man. To bole chwla borok ba kisa kotor no rwkha ang bo. Iko naidi. Kisisa kotor no rwkha. Naiga na. Bukhuk kuar kuk pho aboni bagwi. To ani loge to Jamatia, Jamatia kok ekdom khna bai de bo sakha hwnkhe ang kintu manya ani kok khe tung mix. Sadi Jamatia kok bai tamo. Tabok chwng wak khurlai sinai. Kaham khe sadi thogo hwnkhe ba thok suka sake bai khe sa Jamatia ro. Khai. Thok haya to. Jamatia kok khna kha hwnkhe ang nijeno mwnwinani muchungo. Ang belai khe khna thok jago. One, two, three. Tabuk start khaijanai do. Ready? One, two, three. Kono price kuram. Asa. Bai hum. Aswk tadi. Hama nang de, hama nang de. Hama nang de, dong de. Ani kisani bagwi pailiya. Koyekta simi tongo. Hwnle jone duita duita samani. Ang duita cha thani si. Bo tinta chai paikha. Ta hai domo nai kho. Hai dodar chaka se dorkar se guru nai kho. Mogodang chawani khe, domani khe, o chaka ma guru nai kho. Hai khe, hai khe. Do norok nugui khana, sabo winner wngkha, ang paiya bono. Ang paiya. To, bwskango tei tamo competition video nainani muchung bo bai, kisa sabai di do. To, tubunai. Tei Jamatia kok bo bini bukhuk tei khna lai sanai aphuru se. Mogodang daiti chani khe chakka daiti ma guru nai mo. Guti. Chakka. Jamatia kok bai, guti. Saisa Jamatia kok khai sa sini. Ni le mix wngo. Mogodang sawi competition o payo ni khe o guti no ma guru nai pharoi. To, video naimani bagwi norok jotono hambai. Video bahai wngkha, sabai di comment o. Tata.